Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, hăng tơlơi yơt lĕ pơdah, hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră, ră anai ta ƀuh dŭm hrơi anai. Tơlơi ta thâo, kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu phat kơđi kơ ană ƀuôn sang ta. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta anai ñu lu mơnuih hil nač yơh, ƀuah kơ tơlơi ƀu thu roh anai. Anŭn tui ih ƀuh, tơlơi ñu phat kơđi ayŏng adơi ta, 100 čô anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang, sui ană ƀuôn sang ta mơak mơ̆, hăng tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp tui ih mĭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Ayŏng adơi ƀuôn sang ta ră anai dêh. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, lŏn abih bang met wa khŏm tuan tar ƀar lŏn ala. Wơ̆t lŏn tơpơ̆, wơ̆t čar Mi, čar Prang dih. Ƀing tŭk ƀơi čar Mi, čar Prang, phải thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang. Pơ mơnuih ƀuôn sang tŭk ƀơi lŏn tơpơ̆ dih. Anai ñu čang, ñu čang duah tơlơi rơngai. Ñu čang mơ̆ng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Laih anŭn čang kơ tơlơi ñu ngă lĕ, ñu čang kơ hmâo kơnuk kơna kơ ta pô, lŏn ala ta pô, wai lăng ta pô, tơlơi đaŏ ta pô. Yuan čang nao lĕ čang xóa bỏ ta. Xóa bỏ ta anŭn. Lơ̆m hĭ tơlơi pơhiăp ta. Lơ̆m hĭ čư̆ ta anai, ê ta anŭn, ƀôn ta anai, ƀôn ta dih. Yua Yuan lĕ kơ teh tring kơ dih. Đưm mơ̆ đa rah hlâo dih mơi lĕ ƀôn ih ƀôn hiu. Dih mơi ñu lĕ kơ mơi lĕ lăng đoàn kết. Mơ̆ đoàn kết hăng Yuan ôh. Anŭn ta lĕ kơ pah pah biă dêh. Pơ mơ̆ng pă nguyên nhân lý do tơ ñu mơdưm ih lĕ lăng đoàn kết anŭn mơ̆ lĕ brơi, brơi anŭn. Đa pơmŭt mơ̆ čan ñu hơi tơmŭ em ƀut ƀôn sang, tơmŭ em hŏk ƀôn sang ôh. Yuan anai ngă anŭn lĕ anŭn. Anŭn ƀing đơ ƀing ñu dŏ ngă brăm pơsă anŭn. Ƀôn sang tơmŭ čăp ñu tơmŭ hŏk tơmŭ ƀut tơlah. Ngă mơ̆ čan ñu hơi pô. Dua tlâo tơ̆ng anŭn ayŏng ih mŭt anai anŭn. Tui hăng ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ñu ră tuah ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Tơlơi anŭn lĕ ƀôn sang ta hil hmâo pran jua, hmâo tơlơi mĭn, hmâo tơlơi čang gôn. Samơ̆ yua kơ čang ngă ƀu dưi ôh. Samơ̆ čang pơmang lĕ kơ met wa khŏm tuan ta dŏ čar anai čar dih lĕ anŭn kâo kơkuh ƀơi arăng UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Čang kơ quốc tế mơkra brơi tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ƀu čơ ñu ƀu čang kơ ană plơi pla ƀôn sang ta pleh ngă ôh. Yua kơ tơlơi đaŏ ta nao laih. Rơkâo laih mơ̆ng thŭn 2001, 2003, 2004 anŭn, 2008 anŭn. Rơkâo laih tơ anai gơ̆ anai hơi sing mă gơ̆, gơ̆ thâo rơngot mơ̆ ƀôn sang. Ayŏng adơi met wa. Wơ̆t pơ čar Mi, čar Prang, wơ̆t čar Thái anai. Gơ̆ thâo hning mơ̆, gơ̆ thâo ruă mơ̆, gơ̆ dưi hơi sing anai čô gơ̆. Gơ̆ nao anŭn lĕ, đa ƀing ƀu ngă lĕ, gơ̆ mơ̆ hyu ngă anŭn, anŭn đa ƀuah gơ̆. Pơ gơ̆ ngă anŭn gơ̆ čang kơ rơngai, gơ̆ čang kơ mơak. Pơ lŏn ala, anŭn čư̆ seng kem tao ta, abih arăng mă. Ană mơnuih mơnam ta sĭ abih čar ƀut, ƀơi čar anai čar dih. Ngă kơ ană plơi pla ta. Wơ̆t gơ̆ ngă anŭn dơ̆ng lĕ, lĕ gơ̆ ƀing pơhmâo hăng Yuan tơ̆ng ƀing ñu hơi. Dua tlâo dơ̆ng, pơ ƀing đaŏ dơ̆ng, anŭn ƀing đaŏ. Pơ lĕ mục sư đa lĕ. Đĭ phỏng vấn gang brơi kơ arăng yơh. Ƀuh dơ̆ng, lĕ mục sư lĕ gang brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta čang mơ̆n anŭn jang lĕ. Ngă brơi mơga kơ Yuan dơ̆ng. Ngă brơi asâo kơ Yuan dơ̆ng. Ơi lĕ mục sư lĕ. Mĭn mơ̆ng mục sư anŭn mơ̆n anŭn gơi lĕ, mơ̆n anŭn thâo, mơ̆n anŭn ană plơi pla ƀôn sang mơ̆n pơmang anŭn jang lĕ. Ƀă tui tơnuč ta mơ̆n anŭn jang mơ̆n pơmang ôh. Nao đaŏ brơi kơ Yuan. Arăng Yuan em plơi ƀơi anai mơ̆ brơi prăk sa prăk kơ ñu anai đĭ anai ƀă tơl ƀă quốc tế đĭ, đĭ phat ƀiă brơi lĕ. Ƀu hmâo ôh, ƀu djơ̆ ôh, tơ̆ng ñu ngă mă pô, lĕ mơak yơh đĭ phăng Yuan lĕ. Ĕp lĕ ană plơi pla ƀôn sang. Yuan dŏ ƀơi lŏn čơkă mă ană plơi pla ƀôn sang. Ană Jrai ƀe ngă hmam dê krư̆ ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ ană ƀôn sang đaŏ Ơi Adai lĕ čong phá rối ñu čere đoàn kết ñu lĕ. Hơtui mơ̆n ôh đĭ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ƀuh, ñu ƀuh mơ̆, ñu ƀuh prăk Yuan anai, ñu gơ̆m abih, Yuan gơ̆m abih ñu hơi. Gơ̆ lĕ Yuan mă anŭn, mă anai đĭ ñu hơi yơh, phai đĭ lĕ mơak yơh, lĕ mơak yơh, gơ̆ Yuan čem mă puh tông ñu hơi, puh sang ñu hơi. Pơ ană plơi pla ƀôn sang. Mă čoh, Yuan mă čoh Yuan mơ̆. Pah pah ih tui kơ ƀuh anai lĕ, ih lĕ ñu lĕ čem puh sang hmâo kơ ƀuh. Čem mă puh tian ñu lah. Puh tian ñu kăn hmâo sang dŏ, ñu kăn hmâo ană kăn hmâo sang dŏ lơi. Ƀing ñu kăn hmâo sang dŏ lơi. Sa ngă Yuan lĕ lăm oai, ta lĕ ngă ang anai. Sa ngă ang, mă ao, pơkă pơkrat. Pin lĕ krat prong pô ƀe, ƀe arăng ñu lĕ čik jrao lŏ ƀe lah. Yua kơ mơi plong krat anŭn, krong pa mơi lĕ. Yuan kơ đôi lĕ, čăm, Yuan công an ƀing ñu, Yuan ñu, mơ̆ čăm djai lĕ. Čăm pơruă mơnăn lĕ, Yuan ta, ta lui hĭ. Wah dŏng kơnŏ mă, kơnŏ mă bruah kơ, anŭn, ih plong yơh. Ih plong yơh djai anŭn ƀuh anai. Eng teh anŭn ăt sĕ mơ̆ eng kơ. Eng ƀôn mơi anŭn. Yuan pơm čut sur, čô dua mơ̆ Yuan năm mă. Ta ih tam phỏng vấn tiah ih, tam ƀu mơ̆ ƀuh sa čô Yuan anŭn. Yuan mă lŏn ala ta, mă kem tao ta, lŏn črĕ kơ đet kơ prong ta čuh hĭ lŏ hŏt, ngă lŏ hŏt, hĭ abih. Kơ đet kơ wê mơ̆ ƀang tơpăng mă abih yơh, Yuan ngă. Kơ mơ̆ lĕ, Yuan lĕ mơ̆ anŭn, anŭn mơgang lĕ, mơgang brơi kơ Yuan soh. Tơdah črĕ ta mă, mă čoh sai mă đa anŭn, ngă mă ƀe, ngă hơi anŭn. Lĕ čoh Yuan mơ̆ lĕ. Čoh Yuan mơ̆. Abih abih anŭn mơgang brơi kơ Yuan abih, tơƀuh jĕ lŏn nao, ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơ ngă hma, yua sa tring ôh. Wơ̆t tring pơ đăt ƀang dih. Wơ̆t tring gah gơyut Phú Yên dih. Wơ̆t tring ƀơi gah krong pa, Yuan pa ƀuh abih yơh. Kâo thâo či yơh. Mơ̆ng kâo hrơi anai lah, kâo mơ̆m dơi, kâo ƀuh yua kơ Yuan ngă hrup čơnăn, kâo mơthơ đĭ, kâo mơtiah đĭ. Kâo ƀôn sang kâo. Yua tơlơi anai ñu hil ta anai yơh. Tơlơi anŭn kâo rai kâo mơthơ đĭ kâo mơtiah đĭ. Anai Yuan ngă kơ ƀôn sang kâo. Anai đơ Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn mơnuih ƀôn lan kâo. Pơdjai ƀing met wa kâo mơthơ ƀing đaŏ ƀing anŭn kâo mơtiah đĭ. Yua lĕ kâo rai pơdjai kơ met anai, pơdjai kơ khua ti, yua pơpĭt kơ yŏng anŭn, anŏ met anai ôh. Tơdah mơ̆ lu mơ̆ ană đaŏ ƀôn sang ta, đa ayŏng adơi ta ñu ƀu thâo lu ñu lĕ. Ñu lĕ kâo lĕ kơ thằng ngu ñu lĕ. Kâo tơmô tăm ngu, kâo tơmô pơdjai pơjak kơ ñu hơi ôh. Tơdah kâo dŏ pơ Việt Nam ti kâo treng mơ̆n, ƀôn sang ayŏng adơi. Kâo ƀu djŏ mơnuih nŏng lah. Samơ̆ ñu lĕ ih ngu anai ñu tơlơi ngu anŭn ta ka thâo pô hlơi ngu hơn kơ ta. Ka pô thâo hlơi pô hlơi ngu hơn ôh. Tơ tơ hrơi thun ƀai hrơi pă ơi adai. Mơkra mơjing đing anŭn, mơ̆ng anŭn kơ ta thâo abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Đăm lĕ kơ bruă ta. Yua đa lu lu yua ta, ta phaih đĭ, đăm tiah đĭ. Ta yua kơ ƀuh Yuan ngă kơ ta. Ta tơmô tăm phaih kơ ană čơreh ƀe ta ôh. Ta phaih kơ Yuan klin ngă mă lŏn ala ta. Phaih kơ Yuan klin tơjuă mă plah mă lŏn hmai djuh ta. Tơjuă ƀing đaŏ ta. Krư̆ ƀing met wa khŏm tuan ta. Yua tăm brơi tăm ti lơ 11 anai. Tăm brơi lơ ngày 17, 18 ih. Ñu sư ană plơi pla ƀôn sang ta ĕp lĕ. Dŏ lŏn ala ta dơ̆ng sư ta dơ̆ng. Mă ngày 16 tih. Dŏ lŏn ala ta dơ̆ng lĕ sư ta dơ̆ng. Krư̆ ta dơ̆ng. Ih ƀuh yua ană plơi pla ƀôn sang. Pơdjai ta dơ̆ng. Anai abih bang met wa khŏm tuan wơ̆t čar Mi čar Prang. Ih mơ̆ tơlơi min, ih mơ̆ thâo lăng wĭt. Yua mơi ƀuh jam ƀing ih ƀuh hơi. Čang kơ mơi, mơi čang lă wơ̆t mơ̆ng ih dih pơkĕ anai mơi wơ̆t mơ̆ng anai pơkĕ ană lŏn ala dih. Ta nao sa pran sa jua sa ai rơmbit bit. Tơlơi anŭn kâo čang. Kâo ƀu djơ̆ lĕ čang lĕ kah ană phe phung kah ană phe djoi. Nao lĕ abih bang ta lĕ rai ƀơi anai lĕ. Hlơi mơgang ta hĭ anai. UN lĕ mơkô kơ mơgang ta. Djru ta. Tơdah lĕ ƀu hmâo arăng mơgang ta, ta djai sui leh. Arăng mơ̆ sang huă, mơ̆ sang huă, mơ̆ sang dŏ. Ƀu hmâo arăng mơgang mơ̆ djru ta lăng ta. Anai ta dŏ anai pơdih lĕ anai. Yua arăng lĕ tơmŏk tơ anai anŭn. Hơčâo rai čĭ tơnai plêu kơdŏ anŭn pơdih. Čô plĕp tơnai plêu kơdŏ anŭn pơdih. Pơtlăng đĭ ơ kơ anŏ tơnap anŏ dleh anai. Thê pơneo hơp kơ prăk mah. Pô hơp neo hơp kơ dih đĭ. Pô hơp neo čang kơ sang pơk. Kơ sang anai čem biă min dơ̆ng. Ta hmâo prăk tuh anai kơ Yuan, Yuan pơdjai ñu tuh prăk kơ Yuan dơ̆ng. Ƀu ĕp nao ôh kơ ƀing čơi ơi, čơi ơi tŭk ôr tŭk krao tŭk. Tui sơkrư̆ mơnă dih tŭk djai. Trap tap anŭn. Tơlơi anŭn kơ mơi kơ kwưh duah ră lĕ rĭm hrơi. Ƀing hơi lĕ đa lĕ mơi lĕ rai kâo ngu. Ka ƀu thâo krăn pô hlơi lĕ ngu ôh. Tơ tơ hrơi tơ ƀu thun ƀai hrơi pă tơ kơ thâo ngu. Kâo yua kơ anai. Kâo ƀu hmư̆ mơ̆ đa anŏ hră anŏ kâo hmư̆ arăng tơm pliăng ñu lĕ. Hră anŏ, hră anŏ hĭ, anai anai. Hêbrơ, Hêbrơ. Črăn anŏ 6 mơ̆, êlan anŏ 15 truh ƀơi 23 anŭn. Ñu lĕ anai, Yêsu jing anŏ phŭn tơlơi hơdip ñu lĕ. Pơ ta lĕ, abih bang ta lĕ đaŏ hmâo tơlơi pơmăng Yêsu jing tơlơi phŭn tơlơi pơtlaih. Ñu lĕ. Samơ̆ ta abih bang ta lĕ đaŏ Ơi Adai, abih bang ta lĕ rai ƀơi anai lĕ ñu lĕ. Ƀăng ƀah ta lĕ ñu lĕ hmâo anŏ hmâo Ơi Adai ñu lĕ. Hmâo tơlơi gum gôp ñu lĕ. Hmâo tơlơi đuaĭ rai ƀơi anai, hmâo tơlơi pơtlaih lĕ, hmâo čang ƀôn sang pơmăng lĕ. Čang lĕ. Rai ƀơi anai dơ̆ng krao wĭt ƀing ta dơ̆ng. Pơmsao wĭt ƀing ta dơ̆ng, pơmsuh wĭt ƀing ta dơ̆ng. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi met wa ta khŏm tuan ƀơi anai. Dơ̆ng pơčah yơh čar Thái anai tơ hrơi lĕ kâo ƀuh ƀơi anai. Kâo thâo ƀơi anai. Gih dih kâo sem duah mơ̆. Krăn anăn, krăn anăn kâo ƀuh, ƀuh pô ñu. Kâo lĕ, kâo ƀiă kâo tơhmô lĕ mơnơ̆ng plơi. Kâo rai ƀơi anai lĕ kâo rai kơ Yuan, ƀiă lĕ rai kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Samơ̆ mơnuih ƀôn sang pô lĕ kơdơ̆ng wĭt pô anŭn kâo lĕ. Pô anŭn kâo nao. Thun ƀai hrơi pă mơ̆ gih dih. Dơ̆ng pơčah rơkă kơ anŭn tah, tơlơi anŭn arăng ngă anŭn, anŭn Ơi Adai ƀuh. Abih bang bruă kâo rai tơ anai kâo kơnang kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Lĕ kâo kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơkra mơjing đing brơi kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Yua kâo rai pơmjah, pơmjao, pơmsao hăng ayŏng adơi met wa. Tơlơi anŭn kâo rai. Lĕ anŭn kâo rai anŭn kâo ƀuh abih bang ƀing ta dŏ kơdŏp. Tah dơr wĭt lŏn ala, lŏn hmai djuh ta, lŏn mĕ dơr lĕ ama dơr sŏk. Pô tơkeng rai kơ ta. Tơ bưng, mơ̆ng ta lĕ mơ̆ng in mơ̆m ta ƀlĕ ngin čan prŏng ƀu ru tăm ƀăng kơ ta tơ anai. Ta rai anai, yua lah rai kơ čang mdrŏng sa, lŏn ala ta tim mdrŏng. Lŏn ala ta, keo ta, mtao ta, čoh ta, lŏn mdrŏng, soi hmâo, đu hmâo. Hlŏm mơnơ̆ng ta abih Yuan phă pơrai met wa khŏm tuan abih arăng pơdjai. Tơlơi anŭn ta rai ta. Ta lĕ ngă asâo Yuan dơ̆ng anai. Anai Yuan lĕ kâo lĕ. Ñu čang rai mă kâo yơh ñu lĕ. Rai mă, mơ̆ huĭ lah. Tơlơi mă mơ̆ huĭ ôh. Tơlơi mơ̆ mă lĕ mă lĕ mơ̆ huĭ lah. Čŏk joh abih kơ gơi. Čŏk, čŏk jih. Lĕ Yuan rai kâo mơ̆ huĭ kâo mơ̆ lui yơh. Anŭn kơ ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Yua lĕ kâo rai kơsung ngă kơ ayŏng adơi met wa. Kâo kơsung ƀuh Yuan rai tơkol kâo ngă hlâo anai. Samơ̆ mơ̆ tơ anŭn kâo tơña dơ̆ng. Kâo ƀing ngă asâo Yuan ñu rai rai tăm ñu čŏt sơmao Yuan ngă yua hiăp Yuan ñu ƀu lui tah. Kâo ƀu lui ôh. Kâo mơ̆ lĕ hiăp hlơi hiăp Yuan kâo ngă hlâo yơh. Čŏk tơgơi ñu hlâo. Kâo lĕ tơm anŭn met wa khŏm tuan. Kâo bơni kơ abih bang. Tơ mơ̆n ƀôn sang. Kâo yua rai lĕ kâo ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Kâo hil kơ Yuan. Yuan klin. Plah mă lŏn hmai djuh ta. Tơjuă met wa khŏm tuan ta. Krư̆ ƀôn sang ta ngă hmam dih. Krư̆ ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Krư̆ ƀôn sang ta đĭ dih amăng klŏng lan. Tơlơi anŭn kâo lĕ. Ƀôn sang ta mă keo mă mtao lĕ ñu mă krư̆. Mă čơkăn đĭ dih amăng klŏng lan ñu mă thu. Ƀlŏr tơ mơ̆ lĕ tơlơi hơdip lĕ. Kơ ƀôn sang abih tơlơi hil tơlơi nač lĕ. Ƀôn sang pơmtuh yơh. Pơmtuh kơ lĕ. Lơ tơ kơ djai mơ̆. Lĕ anŭn ñu mă hĭ ta dơ̆ng, sư hĭ ta dơ̆ng. Hĭ met wa ta khua tuan ta pơmĭn mơ̆ng dŏ pơ čar Mi tơ. Dŏ ƀơi anŏ văn phòng tơ ngă djŏp nŏng ta tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk. Abih bang ta kơ ƀut lăng. Sa pran sa jua. Abih thun anai lĕ čang thun tui, abih thun tui lĕ čang thun năp, abih thun năp lĕ gun, gun, gun. Pô anai, kơnăk pô anai, djai nao tui, djai nao tui. Lơ̆m tui, tui, đa pơmtaih lĕ anai, đa lĕ lĕ anŭn, đa lĕ lĕ adih. Čô nao čư̆, čô nao ê, yua ră mơ̆ nao eo, kơ ƀing nao hnuă. Anŭn yơh. Ta ƀuh dơ̆ng ôh, jing. Jing anŭn ung nao ga ƀan nao wĭt jing. Ung nao ga ƀan nao wĭt yơh. Ta ƀuh dơ̆ng ôh, ƀing khua khom tŭ. Ôkê, ayŏng adơi mơ̆ng anai, dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni tơ ih, sem lăng dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi dlê tơ ih mơ̆ lĕ, adơi sanŭn ruă wê. Mơi dŏ ƀơi plă tơngan, čăt ngao, laih dơ̆ng mơi hmâo oanh ôh, kơ tơlơi ñu kiăng mă kơmơi, ƀu djơ̆ ñu bruă anai, ñu kiăng mă kơmơi sui laih. Yua anŭn kơmơi mă bruă anai hơdră, kơ tơlơi truh kơmơi lĕ, mơi thâo krăn Ơi Adai. Tơdah Ơi Adai lĕ, ôh, hrơi anai ŏng arăng brơi mă, hrơi ŏng djai mă djai. Yua kơ mơi mă, mă mơi ƀu hmâo huĭ yua hơget lĕ. Mơi đuaĭ yua tơlơi juă, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ ayŏng adơi ƀôn sang ôh. Mĕt wa, ƀu djơ̆ ayŏng adơi ană mơ̆n plơi pla ôh. Ƀing ih anăm lĕ luh kơ Yuan plư ôh, đa mơ̆ Yuan lĕ mưh, ih mưh tui. Mơ̆ Yuan lĕ pơtô, ih pơtô đa ñik ayŏng adơi, sơrơi adơi tŭm ih pơhiăp ih čơđai kơ lĕ ih. Mơi thâo pô hiăp, mơi krăn pô. Plơi sang dŏ, samơ̆ ră anai mơi ƀu kiăng pơrŭng dăng ayŏng adơi ôh. Brơi ih iâu lĕ Ơi Adai lu. Brơi Ơi Adai mă bruă pran jua ih thâo plih. Huĭ dah tŭng pham ta pơkŏn, kâo pô, tơ mă ču, tơña tơ ih. Tŭm bruă ih hiăp čơđai kơ lĕ anŭn yơh. Anŭn yơh, mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆n wĕ ñu ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mơ̆ng đung đung.